Naiturnos para iti script ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket Dios ti agngina kadakayo. Amen. Manang Bianang! Hello, naimbag nga orasyo, papagayam. Kumustakayo manen? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay ibasa ken idrama ita gundaway, ket manipud ken ni pagayamtayo a Sara, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, toy ipadramak kenka ket maipapan iti inak. Napasamak daytoy idi kabalbalo la unay ni nanangko. Natay ti amak gapu iti pannakaatakena. Ket ti nasakit, saan nga iti podermi ti nakatayanna, no di ket iti lugar a nagbakasionanna nga ayan dagiti kakabagianna. Rugiak ngarud ti agsalaysay." Rudy, lakay, addan ni Tatang. Ha? Ket apay ngarud nga agsangitka ngay? Imbes nga agragsakka, a, ta simmangpet gayam ni Tatang. Rudy, awanen ni Tatang. Impannan. Impannan nga? Natayen a. Ania pay koma ngay? Ania? Uy, Sara, dika man mangrabak iti kasta. Agpayso ti ibagbagak. Mangrabrabakak aya met. Natayen ni Tatang. Naatake kano iti lugar a nagbakasionanna ket inlayonnan ti natay. Ania? Ay, Mare, inton bigaten ti dabon ni lakaymo, saan aya? Wen, Mare Anneng. Saantayo nabayagen ti panaglamaytayo. Ta awan metten ti urayentayo a kabagian ni lakayko. Ay, ammom, Mare Solita. Bilibak kenka. Natibkerka a nabalo. Limpioka met latta. Ha? Ay, no siak siguro ti mabalo, ay sus! Nabagtitak siguron. Ha? Kayatmo a mabagtitak, Mare? Ay, kua. Nagmadi met dayta nga ibalbalakadmon, Mare. Patibkerem met ti pakinakemko, a. Saan a kasta ti ibagbagam, ta madegdegan laeng ti ladingitko kadagita a sasawem met. Ay, sorry, Mare. Ay, pasensiakan. Daytoyto ngamin a dila. Ti la man maibalbalikasnan. Ay, danogek san daytoy a liwat. Ay na, danyo asawak. Kasta unay a panangikawam kaniak. Apay ngay a linibasannak? Nanang! Umaykay manganen, nakalutoakon. Manganka lattan, Sara. Awan ganasko. Ala, kayatyo ti agsakit? Dikay mamangmanganen. Dikay kadi agdanag, ta ditoy pay la balayyo ti pagnaedak, ta ilutuankayo iti kanenyo. Siak ti mangkadua kadakayo ita ta awanen ni Tatang. Nagsaur diay amam. Linibasannak. Di pay nagpakada met kaniak. No nagpakada kaniak, diak koma pinalubosan a pimmusay. Linapdak koma. Ania? Ay, na, malapdan aya met ti ipupusay, Nanang. Talaga nga agpatingga la idiayen a ti biag ni Tatang. Aglonentayo koman ti kinapudno. Marigatanak, anakko. Diak kabaelan ti agmaymaysa. Mabagtitak nga agpampanunot. Kasla kayatko metten ti matay. Ay, saan a. Dikay agsasao iti kasta, Nanang. Pangaasiyo. Tay kunada ngaruden, amin a pasamak iti biagtayo ket adda plano ti Apo. Ditay ammo no ania talaga ti planona. Isu nga awatentayon ti kinapudno. Ta patiek a makailiwliwagkayonto met laeng. Ni. Inka man kitaen no asino dayta, Sara. Awan kaganaygayak a tumakder ditoy nagtugawak. Ay, sige. Mabiit laeng ngarud, Nanang. Ania't gagarayo, Tata Kuko? Ay, unay met ti panangibalikasmo iti nagankon, Sara balasangko. Saan a Kuko. Kuko kunam met a. Ay, kasta met ngamin ti nakairuamanmi nga awag kenka, Tata. Masuronak ngarud, ta naglawag a Koko ti naganko. Ngem sabali met ti panangibalikasda. Kuko, kunada met. Ket, ania ngarud ti gagarayo, Tata? Ni nanangmo koma. Adda naibagak kenkuana. Ha? Ay, ala, sumrekkayo a. Ay, agyamanak. Ni, nagdakkel metten a sabong ti imetyo. Naladaw sa dayta a sabong a. Naitabonen ni tatangko a pangtedanyo koma no isu man bilang, Tata. Ay, unaykan, Sara. Saan a para natay daytoy a sabong. Ha? Ania ngarud ngay? Para nabiag a, siempre. Itedko ken ni nanangmo. Ania? Sige, Sara. Mabalinnakamin a panawan ken ni Kuko. Ay, este, Koko. Ta mabalin a mangibaga iti gagarana no addaka nga agdengdengngeg. Ha? Siguradokayo, Nanang? Wen. Ala, agawidkan. Sige ngarud. Awagandak laeng no kasapulandak, ta umayak a dagus. Wen. Pasensiakan, Sara, ha? Napateg ngamin ti ibagak ken ni nanangmo. Wen, ayos laeng, Tata. Nadamagmon, Rudy? Ti ania, Nana Anneng? Ni nanangyo, adda boyfriendnan. Ha? Boyfriend? Asino? Ni ngay met Koko a chick boy. Tay driver a sweet lover. Ngem Koko kano itan ti balikas ti naganna. Saanen a Kuko. Ha? Nagkuna nga adda relasionda iti katugangak, Nana Anneng? Ay sus, ken imbulgardan ti relasionda. Imparangdan a. Aghol-holding hands-dan idiay kalsada. Ya. Agsinsinniketda pay ketdin a. Sa pasarayagkan ni Sulitan ni Kuko wenno Kuko ti pingpingna no kasdiay a magmagnada. Ania? Ni Nanang ti... Ahaw, imposible met daytan a. Ken no kabalbalo ni Nanang, makalawas pay la a napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Ay sus, dayta ti issue ita idiay store ni Kaka Sakka. Tunggal adda mapan gumatang, ni Nanangyo ti topikoda. Ania? Makakatawak ngarud, Rudy. Makalawas pay la a nabalo ni Nanangyo. Di pay la nalnalpas ti pasiam daydi lakayna. Ngem addan kasinsinnikena. Kababainen ti kasta nga ar-aramidenyo, Nanang. Makalawas pay la ti napalabas manipud naitabon daydi Tatang. Nakiboyfriendkayon. Ania ngarud ti mabalinko ngay, anakko? Maawatandak koma a. Kasapulak ti mangandingay kaniak. Diak kayat ti agladladingit lattan. Ta mabagtitak laeng, isu a nagsapulak iti nangibaw-ingak iti ayatko iti daydi tatangyo. Ay, kasta laeng kalakana kadakayo ti pananglipatyon ken ni Tatang. Dakayon ti linaon ti ngiwat dagiti kalugarantayo. Kababain! Ay, awan bibiangko! Basta siak, nagsapulak laeng iti mangisandi iti daydi tatangyo. Ipatpategnak ni Koko, ket nakasagana kano a mangikasar kaniak. Ania't mabalinta ngay, no talaga nga agin-innayat dagiti dua, baket? Siak ti mababain iti ar-aramiden ni Nanang. Awan met maaramidanta, Sara. Di met dumngeg ni Nanang. Ay, narigat gayam ti baket nga agayat. Nasuksukir pay ngem ti agtutubo. Makaammodan iti biagda. Masuronak iti daydiay a lakay. Ay, no sibibiag pay koma daydi Tatang. Linugubannan daydiay a lakay, Koko. Apay nga adda manen daydiay a lakay ditoy balay, Nanang? Ditoyen nga agnaed ti maikadua nga amam, Sara. Agdennakamin. Ania? Mabainak nga agawid idiay balayda, ta kabalayna dagiti annakna. Isu a ditoyen balay ti pagnaedanmi. Unaykayo met. Adda itaka manen, Sara. Sermonannak manen. Sardengam man ti mangsersermon kaniak ta anakka laeng. Siak ti rumbeng a mangsermon kenka ta inanak. Ay, diak ammo kadakayo. Apay ngamin a paritannak a makiasawa manen, ket baloak metten? Saankayo a paritan. Ngem agpalabaskayo pay met iti bulan a wenno tawen. Sakayto makirelasion manen. Ay na, kaanonto pay dayta? Bumaketakon, lumakay metten ni Koko. Itantanmo pay laeng. Ha? Ammom aya ti biag? Urayem a nataykamin, sadakami pagasawaan. Ay na, uray makabulan wenno 2 bulan la koma ti palabsenyo. Ay, nabayag unay dayta makabulan. Basta, ay-ayatekon ni Koko, period. Rabiin, apay nga itaka laeng a sumangpet, Koko? Kua, pasensiakan. Nadadael ngamin tay lugan nga ipaspasadak. Nagripirak, Solita, my love. Saan la nga ita a narabiianka. Maikaliman a rabii ita, ta binilangko. Kayatmo a sawen, maikalima metten a gundaway ita a nadadael ti lugan nga ipaspasadam. Natural, my love. Ay, na, unayka la ketdin aya. Dika kadi agmurmuriot? Ay. Ala, ala, ala. Isirram ketdin ti ridaw. Ta mapantan idiay siled. Maturogtan, mahalko. Ay, sus, Nana Solita. Ibagak daytoy, a. Ngem diyo la koman ibagbaga ken ni Tata Koko a siak ti nangidanon. No kasta, adda ammom iti damdamagek kenka, Nato? Wen, Nana, adda chicks-na iti restaurant a pangpanganenmi. Ania? Sabali pay tay chicks-na nga dita ayan ti paradaanna. Agsisinumbangir dagiti chicks-na, Nana. Ania? Ti awanan baina a lakayen? Agsagana kaniak daydiay. Ken sabali pay diay chicks-na idiay Turning Point, a. Ania? Daytan ti ibagbagak kadakuada idi. Ania ngay, di apitendan ti bunga ti kinasukirda. Talaga nga inlaklakayen ni Tata Koko ti kina-chickboy-na, ania, baket? Ay, ni Nanang met, a. Ammona met a chickboy daydiay a lakay. Ngem tinutupanna pay laeng. Kinayatna met di aganus. Ay, maasianak met la ngarud ken ni Nanang. Isu a mapanak man idiay balayda. Innak man upayen. Durogak, ta papanawennan idiay balayda daydiay a lakay Koko. Salawasaw dagita nga agidandalon kenka, Solita. Di uray lumnedak itan ditoy nagtakderak no adda babai. Ay na! Saan la a maymaysa a tao ti nangibaga kaniak, Koko. Isu nga aklonemon. Kayatmo ta binsabinsaek dagiti nagan ti chicks-mo, ha? Ni Marian, ni Margaret, ken ni Flavia. Oh, dika makasungbat. Ay. Nakigtotka, ta ammok ultimo dagiti naganda. Ay, kua. Ibagakto pay ti sekretom kadagiti chicks-mo. Kayatmo ta ibulgarko ti sekretom, a? Kua, kua, kua. Ammodan, a? Di uray man. Nakitadan a ti sekretok. Pagbutngak koma ngan. Na, proud ka pay gayam. Sige, sige, sige. Padasem nga ibalik kasta, agdisso toy dua a gemgemko dita muging, oh. Pumanawka laengen, ta balayko met daytoy. Agsinatan! Ni Solita met, relax ka kadi. Sina a dagus mo ti bagbagak. Ikkannak pay met a ti maysa a chance nga agbaliw, a. Sorry, Solita, my darling. Saanen a maulit pay. Dayta ti paglaingam, ti agsorry, dika met agbalbaliw. Daydi Danyo nga asawak, dinak pinagladladingit. Siak laeng ti babai iti biagna. Siak laeng ti love-na. Ala, ala, uston, wen. Uston, ha? Ulitek, dika agsangit. Mahal, promise, agbalbaliwakon. Sorry, wen. Saan itan Clara. Nagbalbaliwen ni tatangyo a Coco. Diyo man ibagbaga a tatangmi daydiay a chickboy a lakay, ta masuronak. Isun ti maikadua nga amam, anakko. Ay, mandiak! Papanawenyo ketdin ditoy. Agsinakayon. Ay, saan a. Kayatmo ngarud nga agladingitak manen. Kakaisuna a nakaliwliwagakon. Dika agdanag ta nagbalbaliwen ni Coco. Binutbutengko a no di pay la agbaliw, papanawekon ditoy balay. Isu a nagbuteng, ket siak laengen ti love-na ita, anakko. Oho? Ngata? Wen, kunakto met. Ket no naganko lattan ti sangkaibagaana ita, awan la ket Solita. Naganko lattan ti linaon ti ngiwatna, anakko. Ne, nakaturog met a dagusen ni Coco. Ne, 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 ne. Inarakopnak iti nakair-irot. Agtagtagainep sa met. Solita. Oh, Solita, ay-ayatenka. Solita. Oy, Coco! Nakaturogka wenno agtagtagainepka? Agtagtagainep sa. Anian? Pati tagtagainep, siak ti ibalbalikasna. Ay na, talaga a nagbalbaliwen toy asawak. Siak laengen ti linaon ti puso, panunot, ken tagtagainepna. Nay, nagpintasen la sabong daytay gemmo, Coco. Pangtedam ditangay. Siempre, ni Solita. Ha? Love na love ko ngamin ni Solita. Nagpaiduma panagayat ti marikriknak para kenkuana. Ha? Makapamauyong daydiay a Solita. Naidumduma ti panagayatna kaniak, sika. Ay, talaga ngarud a nagbalbaliwkan a, Coco. Ni lattan Solita ti babai iti biagmo. Ay, wen. My one and only Solita. Ha, love na love ko ni Solita. Sulit ti panagayatko ken ni Solita. Ay na, sinurotko iti limed diay asawam, Mare. Adda sabali a tinurongna. Dimo man padaksen diay asawak, sika, Anneng. No crush mo ni Coco, dimo padaksen. Ay sus, saanko met a padpadaksen. Agpayso ti ibagbagak. Sinurotko ngarud iti limed. Panawannak man ditoy, Anneng. Dayta la agsipsiput met ti ar-aramidem. Dayta bagim laeng ti siputam, saan a biag ti sabali. Makaammoka. Isaksakitka a kumarek ngem dinak met patpatien. Bahalaka ngarud. Mapanakon. Anneng! Sadino a banda diay kunam a napananna? Ibagam man ngarud kaniak. Adtoyen ti chocolate a pinagatangmo, Solita, my darling. Thank you, Coco. Nag-sweet ka talaga. Gapu ta sweet ka met kaniak, Solita. I love you ngamin, Coco. Nangruna no napuskol ti bulsam. I love you met, Solita. Unay, unay. Ngem, naingpis sa met ti bulsam ita, Coco. Wen, naingpis ta pasig a buo ti kargana. Saan a barbaria. Ay, aya? Talaga, my darling? Wen, darling Solita. Darling Solita gayam, a? Isu met la gayam a Solita ka, Solita. Kunak la no siak a Solita ti ibagbagam a pagpatpatayam. Sabali met gayam a Solita ti ibagbagam. Kua, Solita, tumaray ka na. Tumaray. Wen, dita kayon! Ay! Agsubli ka ditoy! Traidor ka, katukayo! Solita, darling. Umaykan ti agawid, umaykan, umay. Wen! Agawidkan! Ta kukusem aminen a kagawaam idiay balay ta pumanawkan! Dinak kadi papanawen, a. Awan pagyanak idiay balaymi. Ta pinaabangandan diay kuartok iti Solita. Basta! Pumanawkan ta agsinatan! Pas. Dikan kayat, Coco! Laklakayan a babaero! Pinapanaw ti inak ti nobiona ket kasta unay a ragsakmi iti asawak, ta sininaanen ni Nanang daydiay a lalaki. Kalpasan daydi a pasamak, sinarungkaran ti inak ti tanem daydi tatangko, ket nagsangsangit a nagkiddaw iti pammakawan. Ket gapu ta agmaymaysan ti inak idiay balayna, pinagnaedkon idiay balaymi tapno mabantayanmi ket maipaaymi amin a kasapulanna. Ala kastan, toy pagayammo, Sara. Wen, pagayam Sara. Rumbeng la a kaduaenyo ti inam, nangruna ita, ta agmaymaysan. Ta amangan no ay-ayenna ti bagina, no awan kadkaduana. Ket amangan no dayta ti panggapuan ti pannaka-stressna, ket kumapoyto pay ti bagina. Isu a nasayaat unay ti inaramidyo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Sara. Ditoy dramatayo, musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken drama ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket Dios ti agngina kadakayo. Amen. Manang Bianang! Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay drama ita ket manipud ken ni pagayamtayo nga Upeng, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, daytoy istoriak nga ipadramak kenka ket napasamak idi nagsakitak. Gapu iti panagsakitko, napanunot ti asawak ti mangala iti katulongmi. Isuna laeng ta nakatumpongkami iti kutikot a babawnen. Rugiak ngarud ti agsalaysay." Upeng, mangantan. Nasakit ti bagbagik, kasla agkakapsutak, lakay. Nay, amangan no nabannogka laeng. Ay, diak ammo a. Ala ngarud, mangankan tapno pumigsaka. Natamnay met ti panagramanko, diak makapangan. Ay na, pilitem ti mangan a. Kasano a pumigsaka no dika mangan? Mabiit laeng a, ta yalaanka iti kanem. Damian, lakay. Mapanak met idiay da Nanang a. Sika pay laeng ti agluto, aglaba ken agdalus ditoy balay a. Ania't aramidem idiay aya, baket? Innak ilutuan ken ilabaan ida, ken agdalusak metten idiay balayda a. Ania? Dika agmulagat, Damian. Masakit ni Nanang. Isu a siak pay laeng ti mangasikaso kadakuada. Ammok ti pampanunotem. Apay ti kunam diak mabasa ti panunotmo? Mailablabaan ken mailutlutuan da Nanang ken Tatang. Idinto ta dina maaramid dagiti trabaho ditoy balay. Kunkunam siguro dita panunotmo. Rosie met, saan met ay, sika. Saan met nga? Sige, innakon ketdi aldawen. Sapay koma ta maawatannak, Damian. Nagannakko dagidiay, pagrebbengak ti mangasikaso kadakuada. Ay na, nagsakit ti siketko, Berting. Ay, sika man pay la ti aglaba, agluto ken agdalus ditoy balay. Ania? Ay sus, aldawen. Adda pay papanak, Upeng. Ay, mabainak met ngamin idiay anakta no isu manen ti baonek. Ay, kasano ngay, talaga a diak makatrabaho. Nagsakit ti siketko. Kasla matukkol. Naurnongen ti murengta. Sige, bay-am ta mangkitak iti tangdanak nga umay aglaba, baket. Aginalaka pay laeng ngarud. Ay, naimbag nga orasmo, Berting! Nay, sika met gayam, Kaka Mayla. Ania gagaram? Nadamagko nga agsapsapulka kano iti tangdanam nga aglaba, Berting. Ha? Nagpigsa ti radar ta la payagmo? Talaga napigsa, a. Pati panagangotko ken napigsa. No labsen ti agsarita, kabaelak ti aganup ta maangotko no sadino ti ayan dagiti alingo, musang, kas kada abuyo idiay kabakiran. Ania? Kas ita, ammok no nagdigoska wenno saan. Medyo adda sabali a masay-upko. Isu ammok latta a dika nagdigos, Berteng. Ay, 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 naglokokan. Ket no kadigdigosko la itay? Uhu! Dika man mangriro, Berteng. Kalanlaning ta buokmo. Nagdigosak kunam ketdin. Dinak man lokoen. Ay, ket, ania ngay? Alaennak a katulongyo, Berteng. Ala, sumrekka ngarud, ta pagsaritaanta ti sueldom. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsapaka metten nga aglablaba. Ay, kastoy ti rumbeng. Umuna nga aldawko ita nga agtrabaho kadakayo ita. Isu a masapul a sapaek, a? Ay, pasensiakan, kaka, a. Diak ngamin makalaba, ta nasakit latta ti siketko. Paset siguron ti panagbaketko daytoy. Isu nga anusam pay la ti agtrabaho ditoy balay, a? Wen, Kaka Uping. Awan problema. Madangdananak met. Ay, makaammokanton a manglukat iti ref no ania ti kayatmo a lutuen a pangaldawantayo. Ay, mabiit laeng, Uping. Aglaba laeng met ti naawatak a trabahok ditoy, a. Ha? No agluto ken agdalusak, ay, sabali a ti bayad dagita a trabaho. Ania? Ay, wen, kabsat. Ti ngamin nagsaritaanmi ken ni lakaymo ket aglabaak laeng. Dina met imbaga dayta agluto. Ha? Ay, ken wen gayam. Kiddawek nga aginnawidak iti malem, ta kaasi met diay asawak, a. Awan met ti kainarakopna iti rabii no kasdiay a malemmen. Ania? Siak ngamin ti pannakaulesna. Ti human blanketna, kunada, kaka. Ay, kua. Ken dika madanagan, ta bassit la ti singirek a bayad ti panaglabak, panagluto, ken panagdalusko ditoy. Dikay singiren iti dakkel. Adda la umdas a para iti kanenmi nga agasawa. Ayos latta, kaka. Mano ngay, kaka? 100 ti panaglabak, 50 ti panaglutok, ken 20 pesos laeng ti panagdalusko iti inaldaw. Ay, agyamanak. Kunak la no nangina ti singirmon. Ay, saan. Makaawatak met, kaka. Basta, i-shoulderyo a ti pagplitik nga aginnawid idiay balay, a. Plitik no umayak, ken plitik met laeng no agawidak iti malem. Ay, mano ngay ti plitim, kaka? 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kasta metten panagawid. Ha? Pagnaemon, Mayla, asideg met ti balayyo agingga ditoy balay sangkadi. Ay, wen met ketdi, a. Ngem tapno dika mabannog nga aginnawid, maturogka ditoy balay. Ay, saan, a? Kaasi met ni lakayko, a. Agrayuma ngamin. Kanayon a lumteg ti sakana. Awan ti agluto iti kanenna. Ken awan kainarakopna. Kailiwnak daydiay. Sige ngarud. Kaasi met diay asawam. Wen ngarud, kaka. Piman met diay asawak. Kaasi met. Isu nga agyamanak a ta addakayo a pakitrabahoak. Ket adda pangalaanmi iti kuartami. Ay, thank you a talaga. Berteng, pilitek sa laengen ti bagik nga agtrabaho. Kabaelak met siguro, basta inayadek laeng ti aggaraw. Ay, saan. Dimo puersaen ta bagim, ta amangan no ad-adda nga agsakitka. Ay, marigatanta, Berteng. Agasem ti sueldo ni Myla iti inaldaw ngay. Isu pay koma a maurnongta daydiay. Kabaelanta. Ti napateg, adda katulonganta ditoy balay open. Ken tulongta metten a kenkuana. Kaasi met. Masakit gayam ti asawana. Kasapulanda ti kuarta. Ta pagpaagas ni lakayna. Ay, sapay koma a ta agimbagak metten, lakay. Wen, basta aginanaaka nga imbag. Ken manganka iti nasustansia a taraon. Hey, hello, Damian! Binaonnak ni Kaka Berteng. Naglutoak iti native a manok. Padiguankayo kano, kunana. Dua a luppo ti manok, dua a karaykay, sa maysa a tengnged. Ken tay ulo ti manok dagitoy. Kuna diay lalaki a katugangam, sidaen kano ni Rosie nga asawam ti dua a luppo, ta sidam met ti karaykay, tengnged ken ulo. Ha? Sumreka kuna. Ha? Ay, ayan ngay tay mallukongyon? Ne, ne, ne. Nagadu met a prutas ditoy, a. Ne. Naglukon. Naglukon. Di la makutkutinan. Ay, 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 ala. Natennag metten toy ipadigok koma kadakayo. Na. Ay, sus. Awanen. Naibellengan. Ania ti natinnagyo ngay, nana? No sikanto man ngamin, Damian, dimo imbales a dagus ti ipadigok koma. Ania ngay? Naibellengan, a. Ania, mabalin pay daytoy. Ay, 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 saanen? Ay, asus. Itedkonto la iti aso daytan, Nana Mayla. Narugiten. Ay, mabalin pay dagitoy. Ugasamto laengen. Adda ita. Sus, Apo. Makaammokan. Ay, sige, ta innakon, ta adda pay aramidek idiay balay da katugangam. Ay, ay, wen. Ay, dumawatak man ditoy prutasyo, barok. Ay, mangalaakon, wen. Sus. Naimbag la a pasalubong koma idiay asawak, a. Sige, mapanakon, barok. Thank you, a. Ay, dimo usaren daytoyen, Kaka Upeng. Ay, tay met para simba a sapatosko dayta. Us-usarek iti Domingo. Ha? Kunak no dimon kayat, alaek koma. Ay, kayatmo aya? Sige, kukuamon, Mayla. Ay, ay, thank you ngarud, a. Ay, tay nalabasit a timbayo ngay. Diyon sa maus-usaren daydiayen. Alaekon no diyo kayat, ta usarenmi ken ni lakay. Sige, alaem lattan, kaka. Sige, agawidak ngaruden a, ta naimalemen. Ay, wen, nagbalkotak gayam iti bassit nga asukar ken kapeyo, a, ta awan pagkapemi ken ni lakay. Berteng, nakitam tay relo ken singsingko ditoy drawer-ko? Diak linuklukatan ta drawer-mo, isu a dimo damagen kaniak. Ni, ayanna ngaruden ngay? Sapay nangina daydiay nga alahasko, ta naggapu idiay abroad daydiay. Inted ni kabagisko idi nagbalikbayan. Diak ammo, a. Amangan no na-misplace mo laeng. Imposible, a. Sakonto met la usaren daydiay no rummuarak. Ditoy met la drawer-ko ti pangiduldulinak. Ket ayanna ngaruden ngay? Nagsakit ti sakak, Mayla. Annay ko, annay, annay, annay. Bimlong metten, annay. Aray. Nidi, ala. Oh. Immakel met nga agpayson, lakay. Apay dayta ngay? Itaraynak sa laeng idiay ospital, Mayla. Pangaasim. Sige ngarud. Mabiit laeng ta innak dumawat iti tulong kadagiti amok. Tapno adda pangpaospitalko kenka. Ket na-confine ngaruden ti asawa ni Nana Mayla, Tatang? Wen, intedkon ti kakaisuna a kuartak. Isu a no adda maitedyo a tulong, inkayto pasiaren idiay ospital. Sige, Tatang. Ngem, apay no itedko la kadakayon ti kuarta, Tatang? Ta dakayon ti mangited no bilang mapan ni Nana Mayla idiay balayyo. Saan a makaruar idiay ospital daydiay, ta awan mangbantay idiay asawana. Isu a sikanto laengen ti mangidanon iti tulongmo, Damian. Sige ngarud, Tatang. Tulongantay ida, ta kaasi met ni Mayla. Tumulongtayo, Agingga't kabaelantayo, barok. Pasensiakayon a, ta bassit ti maitulongmi, Nana Mayla. Adda bassit a cash ken nangyegkami ti balonyo. Ay, ay na, agyamanak, Rosie. Ay, nasayaatkayo a tattao. Oh, adda pay tinapay nga inyegmi, Nana. Ay, agyamanak a. Ala, ay, tangay addakayo. Pakibantayyo man biit ni lakayko, ta adda papanak biit. Papananyo aya, Nana? Innak agbirok iti pagsayaatan. Sige, sige. Pakibantayyo pay ni lakayko, ay. Mabiitak laeng. Agsubliak la dagus. Agyamanak ta addakayo, Rosie, Damian. Pangngaasiyo, ta dinak pampanawag nga agmaymaysa. Wen, Tata. Damian, awan met ni Nana Mayla. Wen ngarud, kunana a mabiit laeng, ngem awan metten. Agbatikan sa pay laeng ta umunakon nga agawid. Ta amangan no agtudo, awan mangiserrek kadagiti salapayko. Ania? Panawannak ditoy? Kabilitanen atan eh. Awan mangiserrek kadagiti salapayko. Sapay nagadu. Dinak pampanawan a, pangngaasiyo. Ah? Wen, Tata. Dika madanagan. Diak pumanaw agingga nga awan ni Nana Mayla. Ala. Mapankan, Rosie. Umunakan nga agawid. Agbatiak pay la ditoy. Sige, Tata. Umunaak pay a. Ta adda pay aramidek idiay balay. Uray ta adda met ni Damian a kaduayo ditoy. Saannakayo a panawan. Agyamanak, balasangko. Nay, dagitoy plastic bottles a naginumanyo. No diyo kasapulan, alaekon wen. Mayla, ania't kukuam ditaya? Umayka man agtugaw. Pumanagnaka dita. Makaulawka. Sayang dagitoy plastic bottles ken plastic cupsyo. Alaekon dagitoy. Tata, dinakay mangmangeg ni Nana Mayla. Saan nga agtaltalna dayta nga asawak? Daytoy pay, daytoy. Manipud addakami ditoy ospital, saan a makaidna, pumanagna. Tila mapidpinotna. Kutikot ngamin dayta nga asawak. Nay, kabsat! Naibusen ta dextrose-mo. Ikkatentan a, ta sukatanto dagiti nurse no madamdama. Inkay man idiay. Nakibiangkayo met. Di pasienteyo laeng ti pakibianganyo. Saan a tila makalkalikotyo ditoy. Kitaem. Dikay ket agyaman ta tultulongankayo. Eh? Ni, Tata, makiapan sa met ni Nana Mayla. Sus. Kastana ngarud, mangibabain. No anawaek, siak ti ririawanna ditoy. Isu a baybay-ak, husto met no ungtanda tapno agtalnan. Ania? Tata, agawidakon. Ayan ni Nana Mayla? Diak ammo, Tata. Pumanagna met itay ditoy. Napansa idiay bangir a ward. Ay, daydiay met gayam, Tata. Adda iti kama ti maysa a pasiente. Nakadumog met idiay. Addansa pidpidotenna. Ay, ania kukuanyo ditoy aya? Inkay man idiay, makarengrengkayo met. Bungakenyo ti matmaturog. Adda ngarud pidpidoten. Sayang dagitoy no maibelleng. Mabalin nga ilako dagitoy a plastic. Tumakderkay man dita. Ha? Tata, naitugtog ni Nana Mayla iti iking ti landok a tawa. Ay, anay, anay. Ania ka man ti kukuam a bakbaketen aya? Dika la makaid-idna kami. Ay, tulongannak. Mangayabkayo iti nurse. Ay, doktor, tulongannak. Ha? Tata, natalimudaw ni Nana Mayla. Naikko. Oh, ay. Addaka ditoy ospital. Nagsakit ti mugingko. Gagangayna, ta nadait ngarud. Dakkel ngamin ti sugatna, isu a dinaitna. Kutikotka ngamin unay, Mayla. Dayta ti bunga ti kinakutikotmo. Lakay. Ala, agpaimbagka. Tapno makaruartan ditoy ospital. Anay, naimbaganak metten. Hello, Upeng! Addaakon! Naimbaganakon! Ha? Ay, pastrekennakon a, ta umayak manen agtrabaho. Ay, nasayaat met ta immayka, kaka. Ala, sumrekka. Ket alaem aminen dagiti kagawaam ditoy balay. Aniat' kayatmo a sawen? Inyimbakemin dagiti gargaretmo. Isu a dayta la mangbagkaten ti aramidem, kaka. Ladingitek ngem agawidkan. Saanka nga agtrabaho ditoy balay. Ta adda naduktalanmi iti asawak. Ha? Naduktalanyo nga? Nakitak dagitoy alahasko iti bagmo. Ladingitek a no kinalkalko ti bagmo ngem dakkel ngamin ti atapko a sika ti nangala kadagitoy. Ay, saanka la gayam a kutikot, Myla. Agtatakawka pay gayam. Ha? Kua. Ngem dika agdanag ta saandakan nga idarum. Basta pumanawkan. Ket sapay la koma ta dimon aramiden iti sabali ti inaramidmo kadakami. Ay, kua. Ay, sorry. Nasulisogak laeng, Upeng. Nagpintas ngamin dayta relo ken singsing. Ngem, kunak nga isublikto met laeng kenka. Bulodek koma laeng. Ay, pakawanennak koma, Upeng. Nala, inka ketdi alaen dagiti gargaretmo ta pumanawkan, Myla. Pimmanaw ngarud ni Myla ket manipud idin, saanen a nagpakpakita kadakami. Ta siguro mabain gapu iti inaramidna. Ket bayat ti panaglabas ti aldaw, nadamagmi a naatake ni Myla ket saan unayen a makapagna. Isu nga adda latan iti uneg ti balayda. Ala kastan, toy pagayammo, Openg. Ala ket leksion daydiay a para iti nagbalin a katulongyo. Pagnakmanna daydiay a napasamak kenkuana. Ket bareng saannan nga uliten ti inaramidna. Ta ngamin, dakes ti agtakaw wenno agala iti saan a kukua. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Openg. Ditoy dramatayo, musical scoring, Eli Palacio. Insurat wenno inyurnos para iti script ken drama toy pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, ket God bless iti tunggal maysa. Manang Bianang! Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Siak manen ni Manangyo a Bianang a mangkabkablaaw kadakayo iti naimbag nga orasyo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti intay idrama ita ket manipud ken ni pagayam nga Elmo, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, daytoy ipadramak kenka ket saanko a kapadasan, no di ket kapadasan ni apongko a panagananta metten iti Tino. Kabsat daydi apongmi a baket ni Apong Tino. No read, no write ngamin ni apongko a lakay, isu a siak ti pinagsuratna iti kabadasanna. Naglaklakay a baro ni Apong Tino. No apay a nagbaak a baro, isu ti istoriaak kenka. Rugiak ti agsalaysay idi kaub-ubingan pay laeng ni apongko a Tino." Oh, Tino, sika met gayam. Sumrekka. Ni, adda met gayam sangaili ni Mary. Makaisturboak sa met, Lani. Ay, sus, kasla dika pay la nairuam. Ket no kasla bumalaykami metten ditoy balay ti gayyemmi. Ala, ala, umayka ketdin. Mary, adda sangailim. Oh, Tino, nasayaat ta immayka. Adda dagiti gagayyemko. Ay, ala, umaykan, Jenny. Makadisturbotan kadakuada. Mapantan iti siled ni Mary. Okay, lalainganyo, ah. Talaga a naangaw dagiti gagayyemmo, Mary. Talaga a kasta dagita a dua. Isu nga iruammon ti bagim kadakuada, Tino. Oh, ket nakalagipka met nga immay? Wen, Mary. Ta umayko ipakada ti idadanonmi koman ken ni tatangko. Ha? Asawaennakon kasta kadi, Tino? Wen, Mary. Uray ket agayan-ayatta metten. Agkasartan a. Kua. Ala, Kinallaatnak met, Dino. Kasar a dagusen? 20 pay la ti tawenta. Naladawen dayta a panagasawa, Mary. Dagitinto pay kataebanta ket nakaun-unadan. Addan sagtatallo ken sagdudua nga annakda. Agkasarta metten. Sige. Ta kasaritak da mama ken papa no ania ti kunada iti dayta. No palubosandakon a makiasawa, sige. Dumanonkayton, Tino. Ngem no dida pay kayat, ladingitek, Tino, ha? Ngem diak mabalin a tubngaren ti pagayatan dagiti nagannak kaniak. Sapay koma ta maawatannak. Addaak manen, ta umayko ammoen ti desision dagiti dadakkelmo, Mary. Umannugotda kadi met la nga agkasarta? Kua, wen, Tino. Isu nga ibagam ken ni tatangmo ta dumanonkayon, ket pagsaritaantayon ti panagkasarta. Oh, agyamanak, Mary. Agyamanak unay kenka. Sige, sige, ta ibagak ken ni tatangko ta dumanonkami. Sige, nakasagananta inuang ken baka a maparti inton kaaldawan ti kasaryo ken ni Mary. Tulagentayo pay ti kasar a, Tatang. Ket isu ngarud. Ala, inta ngaruden tapno mapagsasaritaanna ti panagsimpayo iti kaayan-ayatmo, bro. Saorka, Mary. Wen ngarud a, saorka a talaga, Mary. Ha? Ala, dagiti a dua, rugiandak manen a sideren. Kasano? Dika agtungtungpal iti tulagan. Nakitultulagka pay la ngarud no dimo met gayam matungpal. Wen ngarud a, kunam nga aggigiddantayo a tallo nga agkasar, ngem dika met agtungtungpal iti saritaan. Sorry no pakabasolak ti diak pannakatungpal iti saritaantayo, Lani, Jenny. Kasta met ngamin ti kayatmi iti nobiok. Kasta metten dagiti dadakkelmi. Ditanto met la kano ti turongmi, isu nga isapsapami ti panagsimpami. Saorka ketdi a. Please, maawatandak koma, Jenny, Lani. Didak gurguraen. Pangaasiyo. Awan met ti agbaliw nga uray addanton asawak. Ken gayyemkayonto latta. Promise. Maymayat met laeng a ti linnangentayo ita ta balasangka pay. Sabalinto latta no addan asawam, loka. Ay-ayatek ngarud met ni Tino. Diak kayat a paayen. Amangan no sumapul iti sabali nga asawaenna. Makaammoka. Nagsaorka talaga. Saorka, Mary. Kaguradak dagiti gagayyemmo. Pasugnodda la kaniak daydiay, Tino. Isu a dika madanagan. Mary. No mabalin ngamin, awan ti umuna ken maudi kadakami a makiasawa. Masapul koma kano nga aggigiddan ti pannakiasawami. Ngem, ania ngay ngarud? Nairanrana met nga umun-unaak ngem isuda. Patiek a maawatandakto met la dagiti gagayyemko, Tino. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay, sika met gayam, Jenny, balasangko. Adda kadi ni Tino? Ha? Apay? Ania gagaram iti anakko, balasangko? Adda napateg nga ibagak kenkuana, Tata. Adda kadi? Wen, adda. Ay, sige, sumrekka. Umayka, umayka. Umunegka, balasangko. Awisenka koma idiay balay, Tino. Adda okasion. Ania ti okasion, Jenny? Basta, maammoamto. Alan, mapantan idiay balay, Tino. Mabalin? Dika agdanag. Umayto ni Mary idiay balay. Kasta kadi? Sige ngarud. Mabiit laeng ta agrubbuatak, Jenny. Itay pay la umin-inum dayta arak. Ngem awan met laengen dagiti dadduma pay a sangailem. Kasangaymo, ngem duduata la ditoy balayyo, Jenny. Ken kunam nga umay ni Mary. Ayanna ngay? Ay na, sumangpetdanto inton madamdama. Paumayda siguron. Urayenta lattan wen? Diakon inserra ti ridaw. Sumrekdanto lattan inton sumangpetda. Nagpasaklotka metten kaniak, Jenny. Amangan no. Jenny? Addaakon. Apay a kasta ti langayo? Ay, nasayaat ta addakan, Mary. Agtugawka. Kinapudnona, Tino, nabayagen nga agayatak kenka. Ngem nasakitanak idi ni Mary ti inaremmo. Ngem saan pay a naladaw ti amin. Saankayo pay met a nagkasar ken ni Mary. Adda pay gundawayko kenka. Idi pay la ngamin nga agayatak kenka, Tino. Lani, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ammom met a gayyemmo ti nobiak. Diak met siguro pakabasolan ti panangipudnok iti riknak kenka, Tino. Ay, sus. Ay-ayatenka. Ket nakasaganaak a mangirukma iti amin-aminko kenka. Basta maayatnak laeng. Umadanin ti kasarmi ken ni Mary. Ammok. Awan pay ti napasamak kadakayo, Tino. Isu nga irukmak ti dayawko. Basta maayatnak laeng. Naimbag nga orasmo, darling. Darling, tarupam! Anay ko. Anay ko. Apay, ania basolko, Mary? Dika agindidi-ammo, traidor! Manangalilaw! Mary, please, lukatam koma daytoy. Please! Manangalilaw! Please! Agsinatan! Dikan kayat! Umadanin ti kalaysata, Mary! Sumapulkan iti sabali nga asawaam! Manangalilaw! Agsinatan! Ania? Dayta ngamin, ta dimo linapdan ti gartemmo iti lasag. Saan met a siak ti masideg? Isuda ti immay nangsulisog kaniak, Tatang. Ket ti rigatna, sika met ti dakes itan. Ania ngay? Kaguranakan ti nobiam? Apay a kasdiay? Apay a kaguranak, Tatang? Ket isu met ti ay-ayatek. Ammom met nga aggagayyem dagiti tallo. Ania ammom ngay no ti la indandanondan idiay gayyemda? Apay a kastoy, Tatang? Saan a mabalin daytoy. Masapul a makasaritak ti nobiak, Tatang. Masapul a maurnos ti amin kadakami. Umadanin ti kasarmi ken ni Mary. Ala, inka agpakaasi kenkuana. Bareng kaasiannaka, anakko. Jenny, adda kadi ni Mary? Adda, ngem nakaturog. Dimi mabalin a singaen ta matmaturog. Uray sumagmamano la a minutos. Ania ngamin aya ti masapulmo kenkuana? Dinaka met la kayat a makasarita ti gayyemmi. Wen, Tino, isu a pumanawkan man. Saanka met la kano a mapagtalkan a lalaki. Saanka a napudno iti gayyemmi. Lani, Jenny, ania ti imbagbagayo iti gayyemyo? Apay a kaguranak metten? No ti pagarupem ket pinadakesdaka iti gayyemmi, nagbiddutka. Wen, Tony, apay ngamin a dimo damagen iti bagim, ket basolmo met laeng? Ammok, pinadakesnak iti gayyemyo, Jenny, Lani. Diyo koma met aramiden ti kasta. Saanka a mapagtalkan a lalaki. Wen, nalupoyka, Tony. Saanka a maibagay iti gayyemmi. Apay a kastakayo itan kaniak? Kasla kaguradak. Idinto ta idi, ket dakayo pay a mismo ti Uston! Pumanawka ketdin, Tony. Saannaka a nakasapulan ti gayyemmi. Pinaunnak ni Tino, balasangko. Ta dimo met kano kayat ti makisango kenkuana. Tata Bistre. Apay, balasangko? Ania't problema iti anakko? Apay a dimo met kano kayaten? Umadanin ti kasaryo. Aldaw laengen ti maur-uray, balasangko. Lima la nga aldawen, kasaryon ken ni Tino. Ay wen, adtoy, balasangko. Papaayto diay anakko. Uray saan kano pay a nadanon ti kaaldawan ti kasaryo, isuotmo kanon daytoy a singsing. Ikkatenyonto la kanon inton kaaldawan ti kasaryo. Tata. Alan, awatemon. Isuotmon, balasangko. Ibagayo ta isu ti umay makisarita kaniak, Tata. Ha? Sige ngarud, balasangko. Ibagak ken ni Tino. Apay, Mary, ania't problema? Ibagam koma kaniak, tapno ammok met ti ikalkalintegak. Sika met ngamin, Tino. Basolmo a. Awan ti inlimed dagiti gagayyemko kaniak. Imbagada amin nga inaramidmo kadakuada ti napasamak iti nagbaetanyo. Siak koma met ti denggem ita, Mary. Sakbayna, kayatko ti agkiddaw iti sorry iti naaramidko. Wen, Aklonek. Basolko. Nagbasolak, Mary. Ta nagpasulisogak. Ngem denggem koma met a ti saedko, Mary. Pangngaasim koma met. Sige, Tino. Denggek ti aniaman nga ibagam. Aw-awisendak da Jenny ken Lani. Agpakpakaasida, Tino. Maudi kanon a panagkukuyogmi iti kinabalasangko. Ta kasarta ket ngaruden inton maminsan nga aldaw. Sika, Mary. Basta agannadka iti papanam a. Apay no sumurotak met? Ala, saanen, Tino. Agbatikan. Ammom metten dagiti gagayyemko. Naimonda unay no addaka. Isu nga agbatikan, Tino. Dika agdanag. Agawidkaminto met la no malem, Tino. Promise. Sadino ngamin ti papananyo aya? Iti kano lugar da Jenny. Agsublikami met la no malem. Ta adda lugan nga aramatenmi. Ti lugan ti kasinsinna. Sige ngarud. Agannadka koma ngarud, Mary. Dika koma palubosan, ngem diak kayat a guraendaka dagiti gagayyemmo. Nakasuoten kenka ti wedding ringyo ken ni Mary. Talaga a kasta, Tatang. Tapno saanen nga armen ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary, kunak man laengen. Umdas aya met daydiay a pangtenglam kenkuana, anakko. Saanmo la maibaga ti kasta no nalpasen ti kallaysa. Parbangonen, Tino. Ngem, di pay la kano simmangpet da Mary ken dagiti gagayyemna? Wen kano ngarud, Tatang. Kasta ti kuna dagiti dadakkelna. Ay, sus. Ay, kasano ngaruden ngayan? Kasaryon no madamdama. Aglawagen no madamdama. Ngem awan pay la diay nobiam. No di pay sumangpet, itantantayo pay laeng ti kasar, Tatang. Urayentayo ni Mary. Ta amangan no adda la nakataktakanna. Wen a. Kapilitan a kasta. Bareng sumangpeten agingga madamdama ni Mary. Sino, anakko? Sino? Apay, Tang? Mapanta kanon idiay balay da Mary. Ta kayatta kano a makasarita dagiti dadakkelna. Wen, Tang. Mary, apay a kasta ti langam a simmango kaniak? Kasla saanka a naragsak. Mary, agsaoka koma. Ania kadi ti parikut? Ken apay nga itaka la a nagawid? Pakawanennak koma, Tino. Ngem saanen a matuloy ti kallaysata. Ha? Ania? Ngem apay? Ken isublikon daytoy a singsing kenka, Tino. Ha? Adtoy, ladingitek. Ngem saan gayam a sika ti pakiasawaak. Ta addan sabali nga ay-ayatek. Ania? Mary, dinak koma marabaken iti kasta, a. Pangngaasim. Ammok, siak ti ay-ayatem. Addan sabali nga ay-ayatek. Ken adda payen napasamak iti nagbaetanmi, Tino. Isu a sorry. Pakawanennak koma. Ken, innalayo ti subsublina a singsing, Lolo? Wen a, ta impilitna met nga insubli kaniak. Kas makitam met, apo, dua a singsing ti adda kadagiti ramayko. Maysa iti kannawan, maysa iti kannigit. Ay, diak ammo no sinugsogan dagiti gagayyemna a saanen a makiasawa kaniak wenno ania. Ta ti pay kasinsin ni Jenny a gayyem ni Mary ti nangikasar idi ken ni Mary. Nagsakit a diak pasamak, apok. Lolo, agsangitkayo metten. Maipanagip manen ti napalabas kaniak, apok. Kasla marikriknak manen ti nariknak idi imbatinak ni Mary. Lolo, nabayagen daydi a pasamak. Dikay pay la nakalipat. Ay, apo, sikanto man ti la salsaludsonem. Isu a maipalagip la ngarud ti napalabas kaniak. Isu a naglalakayak a baro, apok. Ta ti ammok, agsabatto met laeng ti dalanmi ken ni Mary. Ngem napayak, apok. Ket agbabawiak kadi nangasawa. Ken, mabalinyo latta met ti mangasawa no kayatyo, Lolo. Mabalin pay. Ay, saanen, Maniko. Imbes a tinto laeng putotko ti agdiaper, saan ta duakaminto nga agdiaper. Saanen. Ay, lakayakon, apo. Ala, ala. Leppasemon dayta suratmo ken ni Manang Bianang, apo. Ta agpatingga la idiayen ti istoria toy dua a singsing ti dramayko. Ah? Wen, Lolo. Areglado. Ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni apongko a lakay, Manang Bianang. Agyamanak iti anusmo, kasta metten dagiti kakaduam nga agdramdrama. Toy pagayammo, Elmo. Ala, pagyamanak met ti anusmo a nangilanad iti kapadasan ni apongmo. Ket sapay la koma ta nasalun-at a kanayon tapno adu pay a tawen ti panagbiagna ditoy rabaw ti daga. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo ditoy dramatayo. Surat wenno inyurnos para iti script ti pagayamyo ni Jenna Almoite. Agyamankami, ket Dios ti agngina iti tunggal maysa. Manang Bianang! Naimbag manen nga orasyo amin, papagayam. Shout out kadakayo amin. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg ken panagbuybuya ita gundaway. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti intay drama ita ket manipud ken ni pagayamtayo a Julina, saan a pudpudno a nagan. Kastoy ti kunana, "Dear Manang Bianang, ilingednak koma iti nagan a Julina. Agtawenak itan iti 40. Adda met kapadasak iti biag nga isu ti nakipadrama kenka ita. Adda idi nakirelasionak. Nagin-innayatkami iti husto. Ti ammok, agnanayon daydi a kinaragsakko iti sidong ti lalaki nga inay-ayatko. Ngem dimteng ti pagbutbutngak. Ti panangibati ti lalaki a nakasikog kaniak. Ta diak ilibak, addaan iti asawa ken annak ti lalaki a nakasikog kaniak. Awan ti inlibakna idi nagdaton. Ngem inayatko latta. Saan a nagbalin a tubeng wenno lapped kaniak ti kaaddat pamiliana, isu nga inaklonko ket inayatko iti husto. Rugiak ti agsalaysay idi kaipaspasngayko iti anakko." Ala, huston, anakko. Aggataskan wen. Isunan. Apay aya, anakko? Ania't sangsangitan ti apokok aya? Ay, diak ngarud ammo, nanang. Dina met kayat ti aggatas. Agsangit met latta. Nan, iyegmo man ta siak man ti mangisala. Iyegmo, iyegmo. Ay! Bay-am, ariknaenna ti rigat ti agtagibi nga awan asawana. Ha? Tatang. Ala, inka ket agluton, Garda. Panawam ti anakmo dita. Ta bukodanna ti rigat ti agtagibi iti ubing. Kasano a makamiris no kasta? Umaykan, ala. Ay, anakko. Ala, panawandak ditoyen, nanang. Amangan ungtannakayo manen ni tatang. Ala, paspasensiaam la koman ti amam, wen. Wen, nanang. Madlaw a kaguranak ni tatang, ngem ania ngarud, aklonek a ti gasatko. Basolko met ngamin. Diak dimngeg iti pammagbagayo ken ni tatang. Sinupringko ti pagayatanyo, nanang. Dika kadi maasian iti anakta, lakay? Kasdiay la ngaruden ti nagbanaganna, kasla irurumenmo met. Dinak la ngamin maawatan, Garda. Kayatko la nga iparikna a basolna met laeng no apay a nagbanag a kasdiay. Binagbagaanta iti namin-adu a daras, ngem ania ti inaramidna? Sinukirnata. Agdadata a siaasawa diay lalaki a nakirelasionanna, ngem intultuloyna latta ti nakisinsinnara kenkuana. Ay. Isu a baybay-am, tapno maamirisna ti biddutna. Siguradoka, Roland? Agayatka latta ken ni Jolina nga uray naganaken a balasang? Wen, Tata Berteng. Ibilangkonto kas pudno nga anakko ti impasngayna. Heh! Kasano ngay a mapaneknekam dayta, Rolly? Pasensiakan a, ngem gagangay iti ama a kas kaniak ti agdanag para iti anakna. Maawatankayo, Tata. Ngem tapno mamatikayo iti bagbagak, paneknekak dayta, Tata Berteng. Ha? Kasano, Rolly? Ikasarko ni Jolina, Tata. Amangan no makmaklaatka laeng, Rolly. Ammom met, addan anakko. Apay a siak pay ti napilim a pagdatonan? Gapu ta ay-ayatenka latta, Jolina. Ha? Kinapudnona, idi pay la nga adda limed a panagayatko kenka, nagbainak la a nagdaton kenka, ta ammok nga addan nobiom iti daydi a gundaway. Ngem ita, ammok a nawayakan, ta damagko a nagsinakayon iti nakasikog kenka. Ken damagko nga addan asawa ken annakna. Pudno kadi? Wen, Rolly. Ngem maawatko ti nagbanagak. Agbabawiak man, ngem naudin ti amin. No kayatennak, ikasarka dagus, Jolina. Ay-ayatenka ngamin a talaga, nga uray addan maysa nga anakmo. Saan a nagbaliw ti riknak kenka, Jolina. Ay, diak pay la madesisionan dayta a, Rolly. Diak ammo ti isungbatko. Ikkannak koma pay iti panawenko a mangpanunot iti dayta. Ay, saanen a nasken nga agpanupanunotka pay laeng. Aklonem ketdi ni Rolly. Ngem, Tatang. Oh, apay, dimo kuna nga agpangipanginaka pay laeng? Ha, saanmon a bagay ti kundi pili ken kundi pangina, Jolina, ta saankan a nasin-aw a balasang. Gapu kadi ta kastoyen ti nagbanagak, awanen karbengak nga agpili iti pakiinnayatak, Tatang. Ania pay la ti dimo pangayatan ken ni Rolly aya, ket nasingpet ken nagaget met a baro? Baro iti agdama ni Rolly, Jolina. Saan a baro iti kalman, naawatam? Ha? Aklonem ketdin, ta agkasarkayon. Dika la agyamanen, ta adda pay naayat a mangikasar kenka, nga uray kasta ti nagbambanagam. Aklonemon ni Rolly! No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurot, anakko. No dimo kayat ni Rolly, ibagam kenkuana a ti pudno a marikriknam. Ay, Nanang. O ania, kayatmo ni Rolly wenno saan? Sabagay, awan met ketdi ti makunak kenkuana, ta nagaget a baro. Ay, diak ammo, Nanang. Agingga ngamin ita ket ti pay la ama ti anakko ti ay-ayatek. Ngem awanen daydiay a lalaki. Immadayudan iti pamiliana, saan aya? Wen, Nanang. Dikan mangnamnama iti pamiliado a tao, anakko. Ta dinakanto mabalin nga ikasar daydiay. Mangabaruanankan. Ket adda kenka a mangeddeng no aklonem ni Rolly wenno saan. Sika ti mangeddeng, Jolina. Saan a diay amam. Hay, awan pay naimas a masida. Ta kasano, awan met ngamin anak a mangyaon kadatao iti kinarigat ti panagbiag. Ha? Ta kasano, di met ngamin agpampanunot ti dadduma nga annak dita. Imbes a ti pagsayaatan ti nagannakda ti panunotenda, saan ta diay met pagragsakanda ti pampanunotenda. Bumawiakto, Tatang. Wen a, awan la ammokon, Jolina. Naladawen ti amin. Awanen ti napintas a masakbayam. Isu a makiasawaka ketdin. Agyamanka ketdi, ta kayatnaka latta ni Rolly nga uray addan anakmo. Kundi pilika pay laeng met. Saanka metten a nasin-aw a balasang. Diak ay-ayaten ni Rolly, Tatang. Ket urayen a, ti napateg, adda mangallangon kenka. Adda mangsuporta kadakayo iti anakmo iti kinabalasang. Ay. Agdesisionkan, ta ne, marigatanakon a mangipaay iti kasapulanyo nga agina. Kaasiannak koma met a, lakayakon ne. Marigatanakon nga agtrabaho. Ania? Makiasawakan ken ni Rolly, kunam, anakko? Wen a, Nanang. Inaklonmon aya? Wen, Nanang. Apay, ay-ayatemon ni Rolly? Kunak man no dimo kayat a kunam. Diak koma kayat, ta awan riknak kenkuana. Ngem kapilitan, tapno mayadayoakon ken ni Tatang. Ha? Diakon maanusan a dengdenggen dagiti ibagbagana. Isu a makiasawaak laengen ken ni Rolly. Ay, agawaam ngarud ti agurnong, Rolly. Hustonto no agkasarkayon iti babai nga asawaem. Aggagetka nga agpasada tapno makaurnongka. Adda urnongko, Nanang. Umdasen daydiay a pagkasarmi ken ni Jolina. Ket no malpas ti kasar ngay, addan busbusam nga agpamilia, nangruna ket adda instant nga anakmo. Nanang, ania kay kadi? Saan koma met a kasta ti panagsasaoyo, a? Sididengngeg ti agbalin nga asawak. Kaniak koma ti dakes iti imbagak, agpayso met. No labsen ti agsarita, birhenka pay laeng ngem addan instant nga anakmo. Ania ngay dayta? Nanang! Ay, biag aya. Talaga nga adun dagiti mananggundaway a babbai. Kaaduan ti wais itan a babbai. Pasensiaam la koma ni nanangko, a. Kasdiayna lang daydiay ti damo. Ngem no agbaybayag, sumingbetto met laeng, Jolina. Dika madanagan, maawatak ti inam. Pudno met ngamin. Nagadu a babbalasang a mabalinmo nga armen. Ngem apay a siak pay laeng nga addaanen iti maysa nga anak? Basta sika ti kayatko nga asawaen. Ket ulitek manen nga ibaga, ibilangkonto kas pudno nga anakko ti anakmo. Kasta ti kinapategmo kaniak, Jolina. Ania ngay abalayan? Yawiden ni Rolly ti anakmi, ta inkasarna metten. Ania pay ngay, kapilitan a. Ipaakomon iti anakko ti responsibilidadmo iti anakmo, abalayan Bistre. Ha? Talaga kasta, abalayan? Agurayka, agurayka. Apay ngay a naggayadta live-in? Dimon sa met kayat ti anakko para iti anakmo. Laglagipem, abalayan, ni Rolly ti agpatay la unay iti anakmi. Wen, ammok dayta. Masuronak ngarud. Ta nagadu a mabalinna nga asawaen, ngem diay pay. Ay na, makasaoak man ngatan. Sige, innak man laengen. Tatang, nangngegko amin nga imbagbaga ni Nanang kadakayo. Mabainak sa met nga agawid idiay balayda. Dinak kayat a manugang. Ania a saan? No dinaka kayat, linapdanna koma ti kasaryo iti anakna. Ngem nalpas met ti kallaysayo. Isu a dika agpanunot iti kasta. Agawidkayo ketdin idiay balayda. Agyamanka, ta nadungngo ni Rolly. Patpatgenna ti anakmo nga uray saan met a nagtaud kenkuana, Jolina. Adtoyen ti napasadaak iti nagmalem. Aggatangka metten iti kagawaan ti anakta, Jolina. Ay na, agyamanak, Rolly. Sumagmamanon a bulan ti panagdennata ngem nagtalinaed latta ti kinadungngom kadakami iti anakko. Dika pulos nagbaliw kaniak. Kadakami iti anakko. Anakta kunam a. Anakta, Jolina. Ta kasla anakko metten ti anakmo. Ay na, agyamanak a talaga. Ay-ayatenka unay. Sapay koma ta agnanayon ti kinadungngomo kadakami. Rolly, kuartam man? Ha? Tatang, awan kuarta nga iggemko. It-itedko ngamin amin ken ni Jolina ti mapaspasadaak. Apay, awan la ibabatim a kuartam metten? Awan, Tatang. Inkay mangibaga ken ni Jolina. Ay, saan ay? Imot daydiay nga anakko. Ibagbagana a pagbisiok ti dawdawatek. Ket saan met. Hey! Apay a pinaayabandak ditoy balay, Tatang? Ken asino ti akinlugan iti nakaparada iti sangoanan ti balay? Ala, sumrekka. Tapno makitam no asino ti akinlugan iti daydiay. Umayka. Kumustakan? Ha? Rodrigo? Apay nga addaka ditoy? Kayatnan nga urnosenyo ti amin, Jolina. Nabayag met gayam a nabalo toy ama ti inauna nga anakmo. Isu a mabalinyon ti agdenna manen. Ania? Ala, apay nga kasta met ti ibagbagayo, Tatang? Napimpintas ti biagmo no ni Rodrigo ti pakidennaam. Bimmaknang met gayam. Adu gayamen ti negosiona. Adu ti pagkuartaanna. Saan a pagbalastog. Ngem pudno ti kuna ni tatangmo, Jolina. Sorry no pinanawanka idi. Natayen ti asawak gapu iti sakitna a kanser. Mangrugita manen, Jolina. Rodrigo, addan asawak, ket adda payen dua nga annakmi. Adda met maysa nga anakta, saan kadi? Agsublikan ken ni Rodrigo, anakko. Ta ne, mano a tawenyo nga agdendenna ken ni Rolly. Ngem awan pay met nagbaliwan ti biagyo. Mano met la mapaspasadana iti inaldaw ngay? Sangkasapul, sangkasakmul met ti matmatgedan ti asawam. Isu a sinaam ketdi. Uray ta kunam met idi a ni Rodrigo met ti ay-ayatem, saan aya? Saan. Ni Rolly itan ti ay-ayatek, Tatang. Sorry, Rodrigo. Dikan kayat. Ay-ayatek ti asawak, ket nagkasarkami payen. Ay, saanka a piliten no dinakon kayat, Jolina. Ngem kiddawek nga alaekon ti anakta. Agnaeden iti balaymi. Ania? Pagkadalek ti anakta, itedko amin a kasapulanna. Agbiagto a nanam-ay iti dennak ti anakta. Saan a bale, ta adda metten dua nga annakyo iti asawam. Saan a kas karina ti pampanunotem nga aramiden, lakay. Nalaka aya met ti panagsina dagiti agasawa ket nagkasarda? Saan aya a ni Rodrigo ti immuna a nobio toy anakta? Jolina, di met ay-ayatem latta ti immuna a nobiom? Diakon ay-ayaten ni Rodrigo, Tatang. Ni Rolly itan ti ay-ayatek. He! Panunotem ti masakbayan! Napintas ti negosio ni Rodrigo itan. Baknangen. Isu nga agsublikan kenkuana. Agpanunotka met, lakay. Laklakayankan, ngem dimo pay ammo met ti... Ay, didak man isuro. Ammok ti ar-aramidek. Nagkasar da Rolly ken Jolina. Apay a pagsinaem ida? Di uray man nagkasarda. Sinaanna, mabalin met. Mandiak, diak kayat. Ni Rolly ngarud ti ay-ayatek itan. Diak maaramid ti ibagbagayo. Diak kabaelan a sinaan ti asawak. Naay, danga. Dimo us-usaren ta panunotmo. Sinaam ni Rolly, kunak, Ley. No ipilitmo ti kayatmo, lakay, sinaanka metten. Ay, O, ania? Bakit? Agpilika. Pilitem ti anakta a makisina ken ni Rolly. Wen, kunam ta sinaanka metten. Agtalawakon, kunam sa. Ala, ala, ala. Saan ngaruden? Saanen, baket? Kasta unay ti panangpilit ti amak a subliak kanon ti ama ti inauna nga anakko, Manang Bianang. Ngem diak inkaskaso. Nagsasaritakami a tallo iti asawak ken ni Rodrigo, ket napagnummoanmi a suportaran laengen ni Rodrigo ti anakna kaniak. Ngem ketdi, diak impalubos a maalana ti anakko. Ket ti pagyamanak, tinulongannak ti asawak a nangilaban iti anakko. Dinakami binaybay-an ni Rolly, banag a pagyamyamanak iti kasta unay. Gapu ta uray saanna a pudpudno nga anak ti inauna nga anakko, impategna iti husto. Ket ita, addan iti kolehio dagiti annakmi. Naggraduar metten ti inauna nga anakko, ket naragsakkamin a sangapamilia. Ala kastan, toy pagayammo, Jolina. Maysaka a nangipaneknek a ni ayat ket masursuro a kunada. Nangruna no pasig a kinasayaat ti ipakpakita wenno iparparikna tay tao a maseknan kenka. Ta tay kunada ngaruden, ugali ti kangrunaan a kitaen, saan ket a ti langa wenno akinruar a paset ti bagi ti maysa a tao. Makaisemak met ken ni tatangmo. Ta no asino diay pakairanudanna, isu metten ti ayan ti simpatiana. Diay la bagina ti pampanunotenna ket dinan pinanunot ti ibunga ti kasdiay nga aramidna. Ngem ala, kablaawanka, ta nakasarakka iti lalaki a kas ken ni Rolly a nakasingsingpet ken nakadungdungngo nga asawa ken ama dagiti annakmo. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Julina. Ditoy dramatayo.